Bienvenidos a nuestro canal. Hoy vamos a hablar sobre el sonido de animales en coreano y en español. Ok, vamos a empezar con el perro. 멍멍, 와이와이, Mon Mon lo conozco. ¿Cuál? 와이와이, Wild 와이와이. Wild 응. Wild. también dice eso. ¿O en serio? Yo conocía Mon, pero Wild. Nosotros wow. 와우 와우. Wow. 와우 와우. Wow. Mon y 와이와이. Wild. 와이와이. Ok, la vaca. 매. ¿La vaca? Me. ¿Así? 매. Un me. 매. Intenta. 뭐? 매. Un me. Un me. La vaca. Mu. 무. ¿Qué otro? Oh, el gato. 야옹. Miau. 야옹. Yaung. 야옹. 응. Yaung. 응. ¿Así? 야옹. Muy asiático. Que es miau. 미야오? Miau. casi igual, ¿verdad? Miau. Ay, no. Yaung. Yaung. muy parecido. El pollo. El pollito. El pollito pío. 꼬끼오. ¿Qué? 꼬끼오. Poquio. El pollo. ¿Y la gallina? ¿Pollito? Oh. 삐약삐약. Pollito. Piac. Piac. Mm. Piac. Acá sí. ¿No diste pollo? Pensé que pollo es siempre grande. Lo que como es siempre Dije grande. pollo. Pollito. Pensé que pollo es como... ¿Pues? Un gallo. Una gallina. Sí, Es que siempre como un pollo grande, no un pequeño. Tú hablas de comida, yo hablo del animalito vivo. Por eso. Piac. 삐약삐약. Piac. Aquí pío. Pollito pío. El pollito pío. Pío pío es policía en Corea. Pío. El sonido de la ¿Sirena? ¿Cómo se dice? sirena. Es pío. Pío. Es Aquí es policía. wiu. ¿Sí? Es más lindo. Policía de Corea. Pío. Pero bueno, el otro. ¿Te sabes? Yo sonido. Cerdo. Cerdo. Oink. O como inglés. Oink. Igual, ¿no? ¿Suena igual? 꿀. Cool. Qué cool. Cool. Oink. Muy diferente. 꿀. Cool. 꼬끼오. Coquio. Aquí es kikiriki. ¿Kikiriki? ¿En serio? ¿Suena así? El becerro. ¿Qué ¿O es cordero? ¿Cordero? Como oveja. Creo que ¿Se cree vaca? es igual, ¿En serio? Acá es B. ¿De? B. B. No sabía. B. ¿Y cuál es la vaca entonces? Creo que también es un me, creo que parecido. ¿Parecido? O sea, ¿cómo se escribe? Muy interesante. ¿Qué otro? Una mosca. No tengo idea. Creo que en Corea es por la ala, como ven. Lo que suena cuando vuela. ¿Qué otro sonido te sabes de algún otro animal? Serpiente. Chic en coreano. Chic.
¿En serio? ¿Así? Así nosotros lo usamos para hablarle a alguien. ¿El silencio? ¿Dónde? Ah, no es eso. Ah, Y ahorita es. Corea hace esto. ¿En México también? ¿No? Solo bajas un poco más la cabeza. Pero sí, lo hacemos. O algunas hacen como. Así. Depende. No, es igual, creo. Parecido. Con como lenguaje corporal, como de ven. Ven. Dependiendo, pero como. ¿Qué como este aquí? ¿En serio? ¿Así? Realmente sí. Formal e informal. Nada más. No sé, ¿no? Usualmente como si está muy lejos, como. Aquí, como que ven aquí. Primero para que. Te mire. Oh. Es normal, creo. Acá Ah. también. Aquí. ¡Ay! Aquí estoy. ¿Este no lo usan? Para niños como que creo que para niños sí usan así. Para dinero, como usan. Dinero, moneda. Así, no importa la forma o tiene que estar hacia abajo. No importa. Pero usualmente como esto se confunde con ok, como usualmente hace así. Pero esto también hace así. Algunos como así, como diciendo dinero, entonces se entiende con dinero. Dinero. Moneda. Aquí. Antes hacía como dinero. ¿Sí? ¿Este? Sí. Muy bien, ya hasta aquí. Denle like a este video. Denle no sé qué a la campanita. Y síganos para más videos. Hasta la próxima.